Alors, je reçois beaucoup d'inbox. Salut tout le monde, c'est Ilham, 22 ans, première année master management du capital humain et communication, étudiant toujours. انا اللي كنت خليت لكم داك النهار لو لايف على ود لي كيسيون اللي كنت جي تريتي. هاد لو لايف هذا درتو بلوتو بريسيزامون على ود لي كيسيون اللي زعما كيسولوكم في لوغال. او يا ربي، excusez-moi, je suis enrhumée. بزاف د الناس كيسولوني sur inbox و j'essaie de les organiser. j'en fais نبدا بالناس اللي غادي يدوزو لوغال قبل والناس اللي مازال ما تافيشاو ليهم كنخليهم. Donc, pour le moment, j'ai accompagné 10 personnes. Parmi eux, ou la matba, ont réussi à obtenir, à adhérer et à intégrer le master, les canons de 12 ou fait. Ou les conseils, les conseils, c'était des conseils plus ou moins similaires. Donc, je commence, ou la mazel. Je commence ou là je réponds aux questions بين ما يتجمع كلشي عاد نبدا لي كونساي. جبل ليكم. Bonsoir Maria. Salam Zakia Alalawi. Commence. Zineb commence. Ok. Et bon. Donc le premier conseil اللي كنهضر ولا اللي كندامي مع الناس, c'est la première question وهي la question standard اللي كتحط. اول حاجه كتدخلوا كتشدكم واحد الخلعه. سي تري نورمال, سي زعما سي ايفيدون راكم داخلين دوزو لوغال ديال الماستر اللي باغيين تدخلوا ليه. دونك باش كتدخلوا كتشدكم شويه الخلعه, كيقولوا لكم اسييفو, كتجلسوا تيقولوا لكم بريزونت توا. Donc, بالنسبه لك la question présente-toi, c'est une question simple alors que ce n'est pas le cas. C'est une question piégée. Et c'est une question اللي normalement كتخليك انت autant que candidat كتحكم في l'entretien, non pas l'inverse. Donc كيف ما قلت لكم واحد المره في لي زوتر لايف, منين يقولوا لكم بريزونت توا عطاوهم دي انفورماسيون, عطاوهم دي مو كلي باش هما يسولوكم على هذوك لي مو كلي. دونك باغ اكزومبل كاينين دي جون اللي يدوزو نهار الاربعاء ماستر في كوميرس انترناسيونال. المهم نعطيكم ان اكزومبل لي انا, ولا شي واحد فيكم عنده يكتب لي دي انفورماسيون دغيا عليه ونقول له شنو يقول. دونك انا فاش كنت دخلت كنت قلت بونجور فوالا سعيد الهام. المهم كتبداو سميه وكنيه, كتعطيو لاج ديالكم, كتقولوا مثلا après l'obtention de mon baccalauréat en sciences physiques et chimie, j'ai intégré la faculté des sciences d'économie et j'ai réussi à avoir une licence en sciences d'économie et de gestion par exemple. Zakia غدوزي mardi l'actuariat. Donc Sophie, arrête de dire les gros mots. Donc في الاول فاش كتدخلي قلت لك tu commences avec une petite présentation كتعطي سميه وكنيه ولاج ديالك وتتقولي مثلا j'ai effectué un projet de fin d'études sous le thème 2. و من بعد الا كنتي par exemple membre de plusieurs associations كتقوليها. C'est le cas de Nassima, كنت قالت لهم et en même temps je suis membre d'une association. Donc tu donnes des mots clés باش هما كيسولوك. Généralement soit كيسولوك على ton stage PFE, soit كيسولوك على شي expérience درتيها. Donc انا كنت قلت لهم j'ai une expérience de 3 mois comme étant chargée de recrutement dans un cabinet de recrutement. وكانوا سولوني عليها قالوا لي هضري لنا على هاد l'expérience. Donc الناس اللي مدوزين des stages, c'est bien de prononcer cette information. Comme ça, par la suite, ils vont vous demander est-ce qu'il y a un moyen de parler davantage sur les missions que vous avez effectuées dans ce stage. بالنسبة للناس اللي ما دايرينش حتى شي حاجة يقدروا سي بيان تقولوا لهم الانتيتيود ديال لو ميموار ديالكم. اون فوا كتعطيو هادشي هنا كيجيو لي كيسيون ستاندار. اول حاجة كيقولوا لكم parlez-nous par exemple davantage sur votre projet de fin d'études. Il est nécessaire toujours au préalable واحد la présentation على le projet de fin d'études ديالكم. C'est très important وخصكم تبينوا ليهم بان هذاك لو بروجي راكم درتوه نتوما, c'est pas du copier coller. Salut Moussab.
Si jamais tu as une intervention, ça me fera plaisir, Moussab. Tu as une bonne expérience dans ce sens. Donc, n'hésite pas à faire des lives pour le groupe. قلت لكم البي اف او راه خصكم ضروري تبريزونطيوه مزيان وتبينوا على انكم vous avez fourni des efforts pour faire un mémoire et non pas vous avez زعما fait juste du copier-coller. بزاف الناس كيسولوا واحد السؤال اللي ما كيجاوبوش عليه اللي هو مثلا quelle est la relation entre votre projet de fin d'études et le choix du master ou l'intitulé du master. بحال مثلا كتلقى شي واحد داير merci Mahmoud, tu as un très beau visage. merci beaucoup. بحال الناس اللي فحالك هما اللي مخليني هما اللي كيموتيفيوني باش ننجح في حياتي. alors revenons à nos moutons. قلت لكم وجدوا هاد لا كيسيون تيبقاو يقولوا لكم سي كوا لا ريلاسيون entre le PFE ديالكم و le choix de master. normalement حيت حنايا فاش كنديروا ان بروجي دو فان ديتود ولا ان بي اف او ولا ميموار سي pour découvrir واحد لو دومين. بحال مثلا انا في لا ليسانس كندير لو ماركتينغ علاش عارفه راسي باغ لا سويت غادي ندفع الماركتينغ. دونك نورمالمون هادشي علاش دار لو بي اف مي حنا عندنا في المغرب قضيه من الاولى. دونك تقدروا هنايا بحال مثلا شي واحد عنده عاد هضر معايا الصباح غدافع الماناجمنت دو سونتي وداير الميموار في thème sciences de gestion. Donc mais qui n'a pas de علاقة. Donc parmi les réponses que vous pouvez dire donc كيف ما قلت لكم تقدروا تقولوا لهم voilà effectivement il y a aucune relation entre le thème auquel j'ai effectué mon projet de fin d'études et l'intitulé du master. Mais comme vous le savez, à la faculté on n'a pas la possibilité de choisir notre projet de fin d'études, mais plutôt on est réparti au hasard et le prof responsable qui nous choisit le thème. Donc plus en désolé, rupture de connexion. Donc oui, là كانت علاقة ما بين le PFE ديالكم و l'intitulé de master. دونك زكية هانتي قلتي غادي عندك درتي PFE في contrôle de gestion غدوزي actuariat. هنا tu peux dire ça, tu peux dire voilà, c'est vrai il y a aucune relation entre les deux mais ولكن راه il faut chercher تقلبي بعدا au préalable واش كاينه une relation حيتاش راه ça peut être une relation ولكن si tu n'as pas une idée chercher l'information avant d'aller à l'oral. من بعد كاينه واحد لا كيسيون مهمه كيسولوكم عليها هي quelles sont vos motivations pour intégrer ce master. مثلا علاش انت باغي دير هذا الماستر هذا؟ واش غير بغيتي تسمع عندك ان باك بلس 5 ولا tu es motivé ولا هذا؟ دونك هنا il faut montrer que vous êtes très motivé على ودار le master, comme quoi ce master est inscrit dans mon projet professionnel. Et donc هنا غيسولوكم عاوتاني شنو هو هذا البروجي بروفيسيونيل ديالكم. دونك شي لورال كيفاش كيدوز راه اي كلمه كتقولوها هما il essaie de poser une question على حسب هذيك الكلمه. donc essayez de choisir bien vos mots, c'est très important. بحال شي واحد ما عرفت شكون قال لي عنده لغه في ماناجمنت دو سونتي وهو يدير واحد البي اف او مثلا ما عرفت في كونترول دو جيستيون جو سي با كوا تقدر هنا تقول لهم bon voilà comme vous savez la santé est un pilier très important pour le développement d'un pays. donc moi j'ai choisi ce thème par il faut pas se montrer ناري يحصلوك خاصك تعرف كيفاش تجاوب. وواحد الحاجه مهمه الا ما عرفتوش ما فهمتوش السؤال تقدروا تغفورموليوه مثلا تقولوا ليهم est-ce que vous voulez dire ça et ça et ça ماشي صافي ما فهمتوش السؤال تسكتوا لا essayez de reformuler la question. مالك l'examen l'oral ديال l'économie des territoires انا ما عنديش une information exacte انا كنعطيكم دي كونساي زعما جلوبال غير pour vous orienter على لوغال نورمالمون كيفاش كيدار وحيت غير pour vous dire une chose الناس اللي عندهم لوغال راه خصكم ديروا في راسكم واحد الحاجه انكم vous avez réussi à convaincre واحد الشخص اللي كيصحح واللي ما كيعرفش نتوما
انكم vous méritez d'être زعما retenu pour passer l'oral. دونك هو ما هزكم الا وعجبو لو بابي ديالكم عجبو شنو كتبتو. دونك généralement l'oral se fait pour valider que c'est vous-même qui a rédigé le bout de papier et non pas c'est du copier-coller ou c'est quelque chose que vous avez trouvé sur internet. Imen Salim, tu m'as envoyé un inbox pour avoir des informations par rapport à l'association. Je vais te répondre en inbox parce que je vais pas en parler dans ce live. Les questions quelles sont vos qualités et quels sont vos défauts. Donc les qualités, des qualités. Vous pouvez dire par exemple, parmi mes qualités, c'est le travail en équipe ou la bonne gestion ou je suis très bien organisée. Pour les défauts, c'est une question piège. Donc les défauts, c'est comme des défauts qui sont gérables, c'est-à-dire des défauts les par la suite te corriger. Oui Rita, c'est bon. Félicitations pour ton master Rita. Donc les défauts, des défauts gérables. Maintenant vous pouvez dire je suis très très bien organisée au point que si je finis ma journée sans réaliser tous les objectifs que j'ai prescrits au préalable, je commence à stresser. Donc هنا vous montrez à la fois عندكم واحد la qualité اللي vous êtes bien organisé و à la fois عندكم واحد le défaut هو انكم زعما الا ما درتوش كلشي كيجيكم في الاخر الستريسيتو. اختي كوم انا واش ماستر سيتي ديجا خدمت لك en société. Dès que je finis, je réponds à ta question. Parmi les questions اللي كيتسولوا هو تيقول لك مثلا pourquoi vous souhaitez que pourquoi je choisis votre profil et non pas une autre personne. زعما علاش انت وماشي واحد اخر ماشي اللي دخل قبل منك وماشي اللي غيدخل من وراك. هنا vous devez se montrer une personne qui زعما عارف راسو واش كيدير يقول لكم انا ماشي غير جيت ودفعت او هذا وكنتسنى يا ربي نجيب شي ماستر بالعكس راه زعما tu as tracé un plan et que ce master va te permettre de réussir autre plan que tu envisages dans le long terme. Sur la gestion des stocks sur les masters de Kenitra est-ce qu'il généralement les masters كيحطوا des dissertations. محسن لا انا ماشي بنت المدير انايا قلتها لكم ديك المره وانا نعاود نقولها وقيلا ما سمعتينيش. محسن جبران انا ماشي بنت المدير وانا ماشي بنت الوزير وانا ماشي بنت ما عرفتش شكون. انا مي بارون عاديين ناس عاديين دي بروف دو سبور يعني ما عندهم حتى شي علاقه بهذا الشيء. هادشي اللي كنقولو سي اترافير ma petite expérience في tout ce qui est les entretiens parce que je suis chargée de recrutement donc ندوز les entretiens الناس et en même temps d'après ma petite expérience que j'ai eu le master. Je me permets de vous donner ces conseils mais comme je vous dis je le dis et je le répète à chaque fois ce sont juste des conseils ماشي هادشي اللي كيكون ضروري خصكم ديروا. انا غير je vous oriente. Pas mal de personnes entre vous c'est les présentations ديالو وقلت que ce sont des présentations qui doivent les refaire. Il faut ديما نقولوا des phrases simples sujet verbe complément. Ne cherchez pas à compliquer la vie. هو راه داك لو جوري راه طالع ليه الدم راه غادي يدوز 80 البشر باش يزل 40. Donc essayez d'être simple, clair et en même temps vous visez directement votre objectif. Parmi les conseils اللي كنقول اللي قلت لهذوك العشرة ديال الناس واللي نجحوا منهم 8 que je félicite encore une fois. ماشي نجحوا حيتاش انايا واعره عطيتهم لي كونساي نو نجحوا حيتاش هما كان عندهم واحد un petit manque de confiance. جيت انا اوغمونطيت لهم لا دوز سي تو سكو جي في. اما راه هما اللي مشاو دوزو هما اللي مشاو سقساوهم الناس ماشي انا. منين دخلوا قبل ما تدخلوا تكونوا واقفين برا زايد يا با بروبليم. راه قلت لك هاد النوع ديال الناس هما اللي كيخليوني نفورني دي زيفور هما اللي كيخليوني نفيق الصباح وكنفيق فرحانه غادي نمشي نقرا ونديفلوبي هاد البي زوين ديالنا. دونك قلت لكم parmi les conseils ملي تكونوا واقفين برا ويبان لكم شي واحد خارج معصب ولا مقلق نو ستريسي با ما
تتعصبش. علاش غادي تعصب؟ هو ما دوش مزيان، انت مالك؟ ديما ديروا معاكم لي زيكوتور، ديروا دي شانسون ولا القران، شي حاجه كي فو موتيف. ما بعدوا على شي حاجه سميتها لا نيغاسيون، بعدوا على ولا شي واحد يبقى يقول يبدا يسو استيمي ودازوتها الناس الواعرين عاد دوز نتايا، داكشي بعدوا عليه، ما تبقاوش تصنتوا ليه. وبقى تقول ديما في خاطرك سي جو سوي لو ميور، انا واعر، كتبها في ورقه فيق عليها كل صباح. المهم سي ان انصاف ما كتسمعينيش، جو سوي انغومي ديزولي جو سوي مالاد. دونك قلت لكم حاولوا ديما تقلبوا على لا موتيفاسيون، ما تبقاوش تعاشروا عباد الله اللي غادي يموتيفيوكم. انا سيدي كتبها في ورقه، كتب ماستر 2016 غادي ننجح فيه، غادي ننجح فيه. دونك بعدوا على جميع اشكال الناس اللي كيديموتيفيوكم. وهذوك الناس انا شنو كنت كندير معاهم ام تي جيت، كناخذ النمره ديالهم ديال التليفون، والصباح فاش كيفيقوا جونفوا دي اس ام اس بور موتيفي لي جون، دي ان بتي ميساج كنخلي لهم، كنقول لهم اون فوا فو ستريسي قراوه قبل ما تدخلوا. ملي غادي تحلوا الباب وغادي تدخلوا غادي تشدكم واحد الخلعه. دونك ديروا خذوا ان اوف دو سولاجمون عادي، عارفينكم كتدخلوا. منين تجلسوا في الكرسي ديروا في خاطركم ليك سولاجيفو، ارتاحوا، ماشي غير صافي خصك تسولوا، خصك تجاوب، لا بروني فوتر طون باش تعرفوا راسكم اش كتقولوا، وباش يسولك انت او ميم طون تو فورمول ولا ريفورمول دوك لي فراز اللي غادي تقول. وواحد الحاجه اللي قلتها وصدقات لبزاف الناس، سي كو منين ندخلوا تخيلوا لو جوري بحال كلون. انا كنقول لهم حاجه اخرى، مي نتوما نقول لكم كلون باش ما تبقاوش شادين فيا. بون منين ندخلوا تخيلوهم دي كلون. منين انا بعدا المهم هاد الهضره ملي غادي نقولها لكم وغتدخلوا لاصال غتفكروا واحد البنت قالت لنا هذوك اللي جالسين سو سون دي كلون، وغتبداو تضحكوا غير بوحدكم. دونك فاش كتضحك انت سو استيم لو جوري باردون. منين كتسو استيمي لو جوري كات ما كتبقاش خايف منهم، و سي بيان كتولي تحس راسك بحال جالس مع ماماك وباباك، و tu te présentes و tu essaies de répondre à les questions. ولا كنتو من الناس اللي بحالي كيبقاو يهضروا بيديهم عادي، ميتيفو اليز، كونوا نتوما هما نتوما، وان شاء الله غادي يكون خير. دونك اون جينيرال ها هو لو كادر ديال اللغه كيفاش كيدوز، و سو سون دي كيستيون سامبل ما كيبقاوش يحقدوا. هذا عندك دوكا سوا il vous pose des questions techniques par exemple des opérations في الكونطابيليتي كانت طرات الناس ديال السويسي، soit il vous pose des questions standards, présentez-vous, une fois tu te présentes, soit qui sont le ton PFE, soit qui sont le expérience professionnelle اللي درتيها. Ensemble, c'est bien de parler des stages. Maintenant, bonjour, je suis Ansam, j'ai 22 ans, j'ai eu ma licence en sciences d'économie et de gestion, j'ai effectué 2 stages j'ai effectué maintenant 2 stages, le premier à la société X et le deuxième à la société Y. Point barre. علاش باش par la suite يقول لك هضري لينا على داك لو stage que tu as passé dans la société X. انت bien sûr là tu as préparé au préalable. وفاش تبغيو تبريزونطيو شي اكسبيريونس اللي درتوها، اول حاجه كتهضروا على لا سوسيتي شنو كدير. Donc j'ai effectué un stage de la société X qui opère dans le domaine KDA ou bien dans le secteur KDA, qui fait par exemple la distribution des médicaments ou l'équipement matériaux médicaux. Tani haja, vous parlez du département Findouz de le stage. Donc au sein de la société X, j'ai effectué un stage dans le département finance par exemple ou bien dans le département audit. J'ai exercé plusieurs tâches par exemple, et vous parlez des tâches et des missions qui vous ont été accordées. Et à la fin, vous dites, et grâce à ce stage, j'ai pu par exemple avoir une idée sur la pratique de l'audit. Donc il faut vraiment dire ou la préciser ce que vous avez appris à travers de l'expérience professionnelle. Donc voilà, c'est tout ce que j'ai pour les entretiens oraux. Donc c'est dans ce sens que j'ai décidé de faire un live. Alors pour les gens اللي غادي يشوفوا من بعد، donc نخليكم باش تشوفوه. D'abord, je vais répondre à quelques questions que nous soulons les chouettines. Alors, je commence. Les cabinets de conseil. Oui, Soufiane, c'est, Inch'Allah, je compte. Là, ماشي باش ندخل العاقة من les efforts, mais
راه كنت قلتها لهم داك النهار في اللايف، كنسولني شي واحد قال لي علاش كتعاوني لي زيتوديون. سي بور لا سامبل غيزون انا ما لقيتش اللي يعاونني، ونهار لقيت اللي الناس اللي يعاونوني جو مو سوي جوري كو غندير بحالهم. و شي باش تو بارطاج كون تو بارطاج دي اكسبيريونس ربي كيسهل عليك في حاجه اخرى. هذه باغ اكسبيريونس كطرا ليا. Oui, je compte faire inchallah un cabinet de conseil, mais pas pour le moment. حتى نخدم ونضرب تماره شويه وطلع لي خدمه في الراس ونحل ان كابيني. انا ماستر كنقرا في لو ماستر ماناجمنت دو كابيتال هيومان اي كومونيكاسيون على اف اس او رابا. حنا لا بروميير بروموسيون بدينا en mars 2016، وانتوما ان شاء الله اللي كتفرجوا في هذا اللايف غادي تكونوا parmi لا دوزيام بروموسيون. هما بداو كيديروا لا سيليكسيون، غادي تخرج لا ليست، غادي دوزو لي كري et par la suite vous serez convaincu à passer l'oral. Comment je peux convaincre le jeune meneur pourquoi j'ai refait ce semestre, ou bien cette année, ou bien pourquoi j'ai pas validé ce semestre. Shafek, moi je suis un exemple d'une personne qui a eu son licence en 4 ans. J'ai pas eu ma licence en 3 ans. Ou il est sous look, c'est pas grave, tu peux dire on manque, ça c'est un problème اللي هما عارفينه كاين اللي هو le manque d'orientation. Tu peux dire par exemple, donc moi j'ai fait en fait la faculté par défaut, donc c'était pas un choix. Et vu le manque d'orientation, chose qui est un problème très grave au sein de notre société, donc j'ai intégré la fac et j'étais pas à vrai dire motivée pour travailler. Mais après avoir refait mon premier semestre, j'ai commencé à aimer les études à la fac. Et par la suite, je me suis intégrée. Et certes, j'ai perdu une année, mais je ne regrette pas. Parce que c'est à travers cette année que j'ai compris que l'échec est un point qui doit nous pousser à réussir et non pas à baisser les bras. J'espère que j'ai répondu à ta question. بطيب لا كونفيونس اللي كنتي داك النهار هضرتي لي عليها، راه لا كونفيونس en soi ماشي كتجي سي با اني، ماشي كنتزادو بها ولا كتحل عينيك كتفيق عندك الثقه في النفس، مي بلوتو tu construis la confiance en soi. انا j'ai construit la confiance en soi à travers في الكوليج à travers des activités كانوا كيديروا لنا les profs que je remercie infiniment. Ou par la suite, j'ai intégré le monde associatif. C'est à travers les associations خصك تتعلم كيفاش تتعامل مع دري صغير، كتعامل مع ان orphelin، كتعامل مع دار العجزه، كتعامل مع بزاف ديال لا كاتيجوري ديال الناس، تتولي تثق في راسك وكتولي بزاف د الحوايج تولي زابريسي. الله بريزونطاسيون واش نهضروا على لي ديبلوم ولا ستاج جاوبت عليها. ميرسي محسن جبران. ناري لي كيسون بداو كيمشيو. Bonsoir, ça va? Oui, ça va. Alors ça serait comme question, on peut trouver aussi par exemple, شنو le plus اللي غتزيدو هنا وي هذه راه قلتها محمد قبيله، كيسولوكم شنو غتزيدني انت في هذا لو ماستر. دونك هنايا علاش كنقول لكم شوفوا راه ماشي عيب تكذبوا. المهم ديروا بحال ما قلتش هذا، تقدروا باغ اكزومبل في لا بريزونطاسيون تقولوا bonjour, je suis Saïdi Ilham, j'ai 22 ans, j'ai ttt et à la fin de واحد الجمله et je suis membre d'une association. Donc منين غادي يقول لك نتايا شنو غادي تزيدني في هاد لو ماستر، غتقول لي bon comme je viens de mentionner ma présentation, je suis membre d'une association, donc moi je suis capable de travailler en équipe, de parler en public, de citer des choses que plusieurs personnes n'ont pas pu acquérir. Donc je suis le genre de personne qui a réussi à combiner entre ses études et le travail associatif, et ça c'est une chose qu'on ne peut pas trouver chez beaucoup de gens. Donc tu as montré que tu ماشي غير غادي تدخل الماستر وتقرا، mais plutôt غادي تفكر دير des activités باش تعرف بالماستر باش حيتاش في الماستر شاك يونيفرسيتي كتكون عندها تدير اون كونكورونس ما بين لي ماستر باش يبان هاد الماستر غاش مثلا في كازا احسن من ديال الرباط. دونك باش يبان خاص لي زيتيديون يكونوا تري اكتيف، يكونوا كيديروا دي كونفيرونس دي سيمينار دي تابل روند. دونك انت tu peux jouer sur ce point.
comment je peux convaincre هذه جاوبت عليها. Salut Yusra. Yusra, une collègue en master finance suisse. Donc il a عندكم شي سؤال قولوا لي نجاوبها. ايمان وي هاد الماستر اللي دايره انا كيقبلوا فيه الناس ديال ليسونس بروفيسيونيل اي لو زعما ليكزامبل كو جو بو دو دوني اي كي كونكري عندي اون كوبين ا موا اللي دايره على ليسونس جيكوفي وهي كتقرا معايا في الماستر. Comment expliquer l'effet de levier? عبد المولى dans quel sens? Souhail, le responsable de le master Diana, c'est Monsieur Youssef Sader. Tu peux noter son nom sur Google, tu auras plus d'informations sur lui. Radit le dossier après la présélection. Wouh, bonne. Oh my God, this is so nice. Ishraq qui vient de m'envoyer un inbox. Ishraq m'a dit que j'ai orienté pour l'oral et qui est admise en master entrepreneuriat et management de projet. Félicitations Ishraq et félicitations Rita. Dans ce cas, les 10 personnes avec qui j'ai travaillé pour les entretiens oraux ont réussi à adhérer au master. Inch'Allah. S'il te plaît, le C de l'ENCG, les ENCG, plus de détails. Amina, quand on a la présentation florale, qui fait que 12. عيشة ولا عيسى المهم عيسى زيدوك دونك لو بروبليم دو كومونيكاسيون تقدري تدربي عليه بقاي الوان طوا من الهضره بالفيسبوك بديك 3 ولا 9 مي بلوتو ايسي ديكريغ دي فراز essaie de partager ton point de vue les cafés les sorties avec tes amis exprime-toi et ça marchera sinon des théâtres ça aide beaucoup à rendre sa communication efficace. ممكن شي بوست معاكم ايوب راني جو سوي توجور ايتوديونت راه غير كنقلب على راسي و جاريف مو ديبرويي بور لو مومون غيز ما فاسون ديكسبليكاسيون بارفيت بار فو فين تعلمتي دونك كوم جي دي تو تالور انا ما تعلمتش في مدرسه ولا شي حاجه انا تعلمت سور تيران دونك جي براتيكي لا كومونيكاسيون افيك لي جون ديريكتومون علاش كنعرف نفسر حيتاش كنتعاملت مع لي كاتيجوري مختلفين فلاج دونك كيف ما كنهضر مع ديسار كنهضر مع لي جون كنهضر مع الناس الكبار كنهضر مع الناس العجازه دونك هادشي خلاني نعرف كيفاش نكومونيكي مع الناس ونعرف باللي ما عندناش كاملين العقل بحال ويل فو اسيي ديتر سامبل لو بلو بوسيبل. Smaïl, hi, good job by the way. Il vaut mieux porter une cravate bleue ou rouge pour se présenter. Smaïl Bouguillou, deuxième année master entrepreneuriat management de projet Suisse. Il est le créateur de la start-up Use Forfait. Cherchez sur Facebook et vous aurez plus d'informations. Smaïl, j'attends que tu m'achètes une cravate. Comme ça, je pourrais en faire avec le live prochain. Et see you soon. في الماستر كيكونوا دي زاكتيفيتي بزاف ها خويا محمد الحبيب بغيتي انا جو تو دون ان اكزامبل هذا سي ان بوليكوب شوفوا شحال فيه شفتوا دونك هذا لو بوليكوب جو لي ريكوبيري البارح اي خاصني دابا نصايب فيه ان رابور ونصيفطو ديسي دوما افون مينوي و en même temps حنا دايرين واحد لو كوميتي باش نبداو نوجدوا لي رونديفو ديال لو كابيتال هومان دونك خصنا نوجدوا لي سيمينار en même temps كيقراونا دي جون بروفيسيونيل جو te donne l'exemple ديال حمزه الحجوي بريزيدون ديال الفتح الرباطي و لو ديريكتور في لو جروب سي دي جي دونك كيجيو يقراوك الناس من الدومين باش تعرف كومون سا سباس في لا براتيك دونك وي في الماستر كتكونوا قلال 40 واحد ماشي 100 واحد في القسم دونك كيكونوا لي زاكتيفيتي كيكونوا لي زيكسبوزي كيكونوا لي سيمينار كيكونوا لي كونفيرونس لي تابل رون tout ce que tu veux. L'inscription en ligne tu vérifies j'ai aucune idée dossier tellement la présélection Sarah كتبي لي la présentation انا je peux te la corriger Professeur Abba mesure évaluation éducation de l'information Mahmoud Abou Nouh
On m'a déjà posé la question sur ce master. Excuse-moi, j'ai aucune information. Je peux pas donner de fausses informations. Approche micro, tu parles loin. ماشي je suis enrhumée داكشي باش مصباح هاوك ليكس والحاله. Elle a l'actualité. Ça c'est très important. Le master اللي دوزت في كازا كانوا البنت اللي قبل مني سولوها. En fait البنت اللي مورايا قالوا لها